Бисмиллахир рахманир рахим. Именем Аллаха, милостивого, милующего. Алхамдулиллахи фатирис самавати вал арди джа'илил малаикати русулан ули аджнихатин масна ва суласа ва рубаа'. يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. Хвала Аллаху, Творцу небес и земли, сделавшему посланцами ангелов с 2, 3 и 4 крыльями. Он приумножает в творении, что пожелает. Поистине Аллах всемогущ. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. Никто не удержит милость, которую Аллах открывает людям. А то, что Он удерживает, никто не сможет ниспослать после Него. Он могущественный, мудрый. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. О люди! Помните милость Аллаха по отношению к вам. Есть ли наряду с Аллахом другой Творец, который дает вам пропитание с неба и земли? Нет божества, кроме Него. До чего же вы отвращены от истины? وَإِن يُكَذِّبُوكَ فَقَدْ كُذِّبَتْ رُسُلٌ مِّن قَبْلِكَ وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ. Если они сочтут тебя лжецом, то ведь посланников до тебя тоже считали лжецами. Но дела возвращаются к Аллаху. يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. О люди! Поистине обещание Аллаха истинно. Пусть не обольщает вас ближняя жизнь, и пусть соблазнитель не обольщает вас относительно Аллаха. «Инна аш-шайтана лакум адув, фаттахидуху адува, иннама яд'у хизбаху лиякуну мин асхабис-са'ир». Поистине шайтан ваш враг, так относитесь же к нему, как к врагу. Он зовет свою партию к тому, чтобы они стали обитателями пламени. الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير. Тем, которые не уверовали, уготованы тяжкие мучения. А тем, которые уверовали и совершали праведные деяния, уготованы прощение и большая награда. أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون. Разве тот, кому его злодеяние представлено прекрасным, и кто считает его благом, равен тому, кто следует прямым путем? Поистине, Аллах вводит в заблуждение того, кого пожелает, и ведет прямым путем того, кого пожелает.
не изводи себя скорбью по ним. Поистине Аллах знает о том, что они творят. والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور. Аллах тот, кто посылает ветры, которые поднимают облака. Потом мы гоним их в вымершие страны и оживляем дождевой водой землю после ее смерти. Таким же будет воскрешение. من كان يريد العزة فلله العزة جميعا إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور. Если кто жаждет могущества, то ведь могущество целиком присуще Аллаху. К нему восходит прекрасное слово, и он возносит праведное деяние. А тем, которые замышляют злодеяния, уготованы тяжкие мучения, и их замыслы окажутся безуспешными. والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب إن ذلك على الله يسير. Аллах создал вас из земли, затем из капли, а затем сделал вас парами. Самка может зачать или родить только с его ведома. Даруется долгожителю долгая жизнь или укорачивается его жизнь. Все это есть в Писании. Поистине, это для Аллаха легко. وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. Не равны два моря. Это вкусное, пресное, приятное для питья, а то соленое, горькое. Из каждого из них вы едите свежее мясо и добываете украшения, которые вы носите. Ты видишь, как корабли бороздят их, чтобы вы могли искать его милость. Быть может, вы будете благодарны. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير. Он удлиняет день за счет ночи и удлиняет ночь за счет дня. Он подчинил вашим интересам солнце и луну. Они движутся до назначенного срока. Таков Аллах, ваш Господь. Ему принадлежит власть, а те, к кому вы взываете помимо Него, не владеют даже плевой на финиковой косточке. تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. Когда вы взываете к ним,
они не слышат вашей молитвы, а если бы и услышали, то не ответили бы вам. В день воскресения они отвергнут ваше поклонение. Никто не поведает тебе так, как ведающий. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. О люди, вы нуждаетесь в Аллахе, а Аллах богатый, достохвальный. إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد. Если Он пожелает, то погубит вас и приведет новые творения. وما ذلك على الله بعزيز. Это нетрудно для Аллаха. ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير. Ни одна обремененная душа не понесет чужого бремени, и если обремененная душа взмолится о том, чтобы ей помогли понести ее ношу, ничто не будет взято из нее, даже если просящий окажется близким родственником. Ты предостерегаешь только тех, которые боятся своего Господа, не видя Его воочию, и совершают молитву. Кто очищается, тот очищается во благо себе, и к Аллаху предстоит прибытие. وما يستوي الأعمى والبصير. Не равны слепой и зрячий. ولا الظلمات ولا النور. Мраки и свет. ولا الظل ولا الحرور. Тень и зной. وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور. Не равны живые и мертвые. Поистине Аллах дарует слух тому, кому пожелает, и ты не можешь заставить слышать тех, кто в могиле. إن أنت إلا نذير. Ты всего лишь предостерегающий увещеватель. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا وإن من أمة إلا خلا فيها نذير. Мы послали тебя с истинной добрым вестником и предостерегающим увещевателем. И нет такого народа, которому не приходил предостерегающий увещеватель. وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير. Если они считают тебя лжецом, то ведь их предшественники тоже сочли лжецами посланников. Их посланники привели им ясные доводы, письмена и озаряющее Писание. ثم أخذت الذين كفروا فكيف كان نكير. Потом я схватил тех, которые не уверовали. Каким же было мое обличение?
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود. Неужели ты не видишь, как Аллах не спосылает с неба воду, посредством которой мы взращиваем плоды различных цветов? В горах также есть различные тропы, белые, красные и совершенно черные. ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور. Люди, животные и скот тоже бывают различных цветов. Боятся Аллаха среди его рабов только обладающие знанием. Поистине Аллах могущественный, прощающий. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. Поистине те, которые читают Писание Аллаха, совершают молитву и расходуют из того, чем мы наделили их, тайно и открыто, надеются на сделку, которая не окажется безуспешной. ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. Дабы он вознаградил их сполна и даже добавил от своей милости. Поистине он прощающий, благодарный. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. Писание, которое мы внушили тебе через откровение, является истиной, которая подтверждает то, что было до него. Поистине Аллах знает и видит своих рабов. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. Потом мы дали Писание в наследие тем из наших рабов, которых мы избрали. Среди них есть такие, которые несправедливы к самим себе, умеренные и опережающие других в добрых делах с дозволения Аллаха. Это и есть большая милость. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. Они войдут в сады Адна, где будут украшены браслетами из золота и жемчугом, а их убранство будет из шелка. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. Они скажут «Хвала Аллаху, который избавил нас от печали». Поистине наш Господь прощающий, благодарный. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب
По своей милости Он поселил нас в вечной обители. Здесь нас не коснутся усталость, здесь нас не коснется изнеможение. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. А тем, которые не уверовали, уготован огонь гиенны. С ними не покончат, и они не умрут, и мучения их не облегчатся. Так мы воздаем каждому неверующему. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. Там они завопят: Господь наш, выведи нас отсюда, и мы будем поступать праведно, а не так, как мы поступали прежде. Разве мы не даровали вам жизнь достаточно долгую для того, чтобы вразумился тот, кто мог вразумиться? Да и предостерегающий увещеватель приходил к вам. Вкусите же наказание, и нет для несправедливых помощников. Инна Аллаха алиму гайби ас-самавати вал-ард. Иннаху алимун бидати ас-судур. Аллах, ведающий сокровенное небес и земли. Он ведает о том, что в груди. هو الذي جعلكم خلائف في الأرض فمن كفر فعليه كفره ولا يزيد الكافرين كفرهم عند ربهم إلا مقتا ولا يزيد الكافرين كفرهم إلا خسارا. Он тот, кто сделал вас преемниками на земле. Кто не уверовал, тот не уверовал во вред себе. Неверие не прибавляет неверующим перед их Господом ничего, кроме ненависти. Неверие не прибавляет неверующим ничего, кроме убытка. قل أرأيتم شركاءكم الذين تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات أم آتيناهم كتابا فهم على بينة منه بل إن يعد الظالمون بعضهم بعضا إلا غرورا. Скажи, что вы думаете о сотоварищах ваших, которых вы призываете вместо Аллаха. Покажите мне, какую часть земли они сотворили, или же они совладельцы небес. Или мы даровали им Писание, и они опираются на ясный довод из него. О нет, обещания несправедливых друг другу всего лишь обольщение. إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا. Поистине Аллах удерживает небеса и землю, чтобы они не сдвинулись. А если они сдвинутся, то никто другой после него их уже не удержит. Поистине Он выдержанный, прощающий. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا.
Они принесли величайшие клятвы именем Аллаха, что если к ним явится предостерегающий увещеватель, то они станут более праведными, чем любая другая община. Когда же предостерегающий увещеватель явился к ним, это не увеличило в них ничего, кроме отвращения. استكبارا في الأرض ومكر السيء ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله فهل ينظرون إلا سنة الأولين فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا. Это потому, что они превозносились на земле и замышляли зло. Но зло и ухищрение окружает только творящих зло. Неужели они ожидают чего-либо иного, кроме участи первых поколений? Ты не найдешь перемены в установлении Аллаха, и ты не найдешь отклонения в установлении Аллаха. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا. Разве они не странствовали по земле и не видели, каким был конец тех, кто был до них? Они были сильнее их, но ничто не способно сбежать от Аллаха ни на небесах, ни на земле. Поистине Он знающий, всемогущий. ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا. Если бы Аллах стал наказывать людей за то, что они приобретают, то Он не оставил бы на поверхности земли ни одного животного. Но Он отсрочивает им до назначенного срока. Их срок настанет, и Аллах видит своих рабов.